My beautiful Oma. It is every girl's dream to witness this day. Your father and others are awaiting your final dance ceremony. You should be happy. I know I should. I just really wish Mother was here. I mean, I wish I can see her face to face. Don't worry. She'll be happy seeing you grow into a beautiful woman. You need to start getting ready. The royal drummers will soon be here to escort you. Don't worry, okay? All will be fine. Oh yeah, smile for me. That's my girl. Sorry, my princess. Sorry. E go soon finish. You see, after this circumcision, you go turn real woman. Sorry. E remain small. Sorry. You see, e don finish. Now you be real woman. Your husband go enjoy you well well. Okay, relax, okay? Okay. Any pain? Mm-hmm. Here? Yeah. How about here? Yeah, right there. Mm-hmm. Okay. How about down your navel? Ah, this one is severe. Here. Oh! Okay. Sorry, okay? You'll be fine. Sit down. Okay. Easy now, easy. Oh. Okay. Are you comfortable? No, doctor. I don't feel well at all. Okay. Dizziness, loss of appetite. Okay. Worst of is the yellowish discharge and offensive odor sometimes. Okay. It really makes me crazy and sick, doctor. Don't worry, you'll be fine, okay? Okay. Thank you, doctor. Let me help you. Okay. Careful, careful. Thank you. There's no need to worry. These are symptoms of what you get when you're going through these things. Okay, doctor. So, doctor. There's no need to worry. Yeah? Okay. I'm going to prescribe some medications for you. It will help boost your sexual drive and your desires. Okay, and it will also help you get pregnant. There's no cause for alarm and nothing to worry about. You'll be fine. All right? Okay. Oh, thank you, doctor. You're welcome. Thank you. Thank you. We're most grateful. Madam, what's going on here? No, no, no. Stop. Stop. Sorry, sorry. Calm down, calm down. Relax. We need to take you to the hospital. Now, where's her husband? Please. Doctor. My king. Yes. We need to take the princess to the hospital right now. To the hospital? Please come and help me. Please, please, let's go. My king. Yes. The princess needs urgent medical attention. Please excuse me. Yes. Doctor. Yes, doctor. Yes. My king, I'm sorry. We lost the baby due to prolonged labor. I'm sorry. Oh, oh, oh. So, how's my wife? Can I see her? Ah, she's alive, but in critical condition. So can I see her? She's just been wheeled into the intensive care unit for monitoring. I'm so sorry. Please excuse me. My people, my fellow women, it is time for us to speak out and tell our husbands the pain we are going through. You see those back pains, the loss of sexual drive and desire, the yellowish discharge from the private parts that's usually very smelly. All those things are the complications from female genital mutilation. Women die and lose their children. Some labor pains make us lose women. These are all the implications of circumcision. You see, if the rite to passage is something that should be done, then it's good. The grooming of the girls to go into their husbands' places and become good wives is fine. But the cutting is harmful. We have all been suffering and dying in silence. This has to stop. Enough is enough. We have had one too many deaths. It has to stop. Please, I beg you, my people. Doctor, this thing that you said is the truth. If to say I know, see me, I've been married for 8 years now. I've not been able to have even one pikin. See me, I no enjoy my marriage. I no enjoy my husband. Na so so complication. This my body. I don treat different sickness tire. And now, to say I know, I for run 440, go town like my friends. My husband people now, They don pursue me come village. My king, you must do something o. You must do something o. Oh, doctor, na true you talk. Anytime I wan born pikin, na so so pain I go dey feel. My whole body go weak me. I go even prefer to die than to suffer the pain. My six children wey I born, e no easy for me at all. See me here. Na five of my children so don die for my belle because of this matter. E remain small last time, even me sef I follow die. Na only God help me. My pikin with her pikin for belle die last week. People of our ancestral land. Sadly, death has once again visited us. You all know how the queen, my first wife, died. My grandchild is dead. And my daughter, Princess Oma, is lying critically ill at the hospital as a result of prolonged labor complications. Amongst us, women and young ladies have died of almost the same circumstances in this community. Sadly, I have waited this long to put a stop to violence and all forms of malpractices to our wives, mothers, and our daughters. Therefore, as a final royal decree, I hereby put a stop. There shall be no more female genital mutilation and all form of harmful practice in this our community. Well said, my king. Well said, my king. But remember, who God want to kill, dey first make mad. It's a taboo. A long tradition before your forefathers. In case you have forgotten, these women can refresh your memory of history. Do not forget, there is a consequence when the gods come visiting a defaulting royal home. My king. Songs of death. Songs of death will be the only thing that will be heard. Be cautious. Be cautious. What do you think, women of our land? Will you be silent? My king, na true wetin Elder Akambi talk. You see why e good for our women? Na because we dey faithful to our husband. When they cut the sweet sweet thing comot, we no go enjoy anything or anybody apart from our husband. And waka waka no go dey. Thank you, my king. Mma, that no be entirely true. From the village where I come from, dem dey do circumcision well well. It's because my papa and my mama, dem know the harmful side of that thing. That's why dem no gree make dem cut my own sweet sweet. But I still buy wrapper. I still learn how to dance. I still learn how to take care of my husband till today. I don dey marry my husband for 15 years now, and na only him wey I know. I no dey waka waka. That's why I talk say no dey entirely true. If my own village fit stop this circumcision, this village fit stop am. My king, the heart of the king is in the hand of the Lord. And the Bible made us to understand that he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of Almighty. I am totally in support of your decision. I will personally speak about this with my congregation. This Female genital mutilation must stop. I, the chief imam of this entire community, wallahi, I dey your back. Tomorrow, at the Jumat service, I will announce again officially that everybody will hear. Enough of female genital mutilation. I greet you, my king. Whatever the consequences are, I am ready to face it. Let our ancestors bear me witness that I stood for wives, mothers, and our daughters. I'm going to sound a warning gong that anyone caught in that practice will be banished from this land. Pastor, Imam, and voice of our ancestors, spread my word. Tell it to everyone. If we must celebrate, then our women will teach our daughters the rightful way to enjoy and manage their home when they get married. Circumcision is hereby a crime in this community. The Agaba age grade youths will be commissioned to watch out for offenders.